sa tead, kuidas lõhnab kasepuu? Laulupeo jaoks on sul võimalik tellida sellist rinnamärki, mis on kasepuust tehtud ja laser graveeritud siia peale laulupeo sümbol, mis tähistab erinevaid asju alates perekonnast kuni lõpetades ilmakaarteni. Mis oleks ägedam, kui meil kõikidel oleks rinnas selline puust märk. Siin taga on magnet, eks siis sa ei pea oma riiete siis ühtegi tauku tegema. Magneti ühelt poolt ja teiselt poolt käib niimoodi klõps kinni. Jube ägasi. Neid saab tellida kuni 20. aprillini ja täpsem info tuleb meil siia alla. Telli kohe!